Hello manen kakabsat, katuan da kami manen iti nga video, kindinggan temot kakapintas ni Lucano Sonata. Jak mawatan daytoy rikngan, sipot pimanaw ka to'y denat, balasiw tao tinapanam, imbati na nga agmay maysa.
Lipaten kanti ko nakngem saan Tana irwa makayat anday sangsangayan Ayat ang kinali kahuman Naipaay mo puno ang pagkaragsagan Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inang makit-kita Dagidila ruay na inang utan Tungrem luluwak tunggal mapanunong ka Ag nanayon ngay agyaten ka Ipat pateken puno adungdungen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas manday tuy biyak ka Agmay sa katuy puso Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inang makikita Dagidila ruay na inangauta Tungrem luluwak tunggal mapanunod ka Ag nanayon ngay agyaten ka Ipat pateken puno adungdungen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magutas manday tuy biyak ka Agmay sa katuy puso Ag nanayon ngay agyaten ka Ipat pateken puno adungdungen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magutas manday tuy biyak ka Agmay sa katuy puso Ag nanayon ngay agyaten ka Ipat pateken puno adungdungen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka adi
marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka. Tanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agurayak biyakway, agurayak isusang
lae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng biyakon sa bali at may saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya ko biyak ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno ay ati Bernati Weds Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Mrs. Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcata Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadungting day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyak na nayo ikarik asiksikan kulae ay ayaten ingat tungpal tanem si kalaeng biyakon sa bali ang may saka mauyos man to'y biyag mamati ka umakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno si kalaeng biyakon sa bali at may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno. Sabay kumabiyag ko taimdinga unoy to'y agayat ken ka sunataan na ikamer iti ayat anak taon kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso kenrik na diyak kaya amapugaw ka din na si kalaeng inay ayat ko ita kentiyag na nayon si kabiyag ko magkaigapon nuwapay narag sa tilubong ko si kalaeng
sika, di nararapa ako. Napateka to'y puso Henrik na Jakaya numapukag hatin na sikalaeng iinay ayat ko idita kentiag na nayon sikabyag ko't makaiga po nuhapay naragsak tilubong ko sikalaeng iinay ayat ko sikalaeng usal na to'y biyag ko napateka dito'y puso wen sika sikatinay ayat ko napateka dito'y puso wen sikat sikatinay ayat ko wen sikat sikatinay ayat ko. Siya malipatan dagiti ladawang dagiti karim asyak tulae uray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon tuy puso ken manunod ko tunggal naglabas ritma sikat ipit-pitig daytoy puso ayan ayat nga awan umarta ay ayaten ka hingga tungpal biyan
awang Marta ay ayaten ka hingga tumpal biya at daak dito'y agay ayatin ka to'y puso para lain ken ka ayat ngawan pati ka na at nanayon ng ipagpateka sabay ta hawan patinggan na ag nanayon biyak kung ipagpateka hindi nga kumato'y puso when biyak ko ay ayatin ka hindi nga kumato'y puso when biyak ko ay ayatin Nagyaman ang kakabsat, di pa nang buya yung kadating nga video. At ang mga lugar na subscribe iti channel tayo. At like, comment, kin pakishare dating nga video.